Pakiabe tala pu king kekatamung panalangin ring makatuking intensyon. Para king kapasalamatan da ring lectors and commentators, charismatic group, choir and catechists, elementary and high school teachers, Luz Forcadela and family, Armando and Mila Abraham, Mark Jessent Lacambra, Mabaga and Villarin family, Richard and Chona Yumul, Nympha Agapito Ong. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Gina Galang Prazak, Erica de los Santos, para karing kaladua da ring makatuki, Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, Crispin, Estelita, Ener Mabaga, Raul and Vener Mabaga, Pantaleon, Remedios, Catalina Villarin, Carlito Laher, Sara Caparas, Aurelia Balinas, Alberto Ubas, Felix Chamson Senior, Joseph Chamson, Ignacio and Isabel Pachag, Marco Ian Pachag, Angel and Lucila Razon, Milagros Razon, Pablito and Juan Briones, Marisa Lacsina, Mersing Julian, Rizalia Zamora, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iti pu ing kekatamung kasiam a abak, ing kekatamung Misa de Gallo, ing kekatang kapagmasusyan, kareting kekatamung pamagsadya, pamanalangin, at pamibule para king panyatang na ning Ginu. At itamu, saratan ne ing kekatamu pung pamag-reflect para king kekatamu pung simbang bengi ngeni, at iti pu metung yang kapasalamatan king Dios. Kalupa na pu ning kekatang ebanghelyu ngeni, damdaman taya ing Benedictus nang Zacarias, metung yang kanta na ning tula ampong saya at kapasalamatan king Dios, uling ing pengaku na ning Ginu, iti miras na keya, at ing anak a pengaku na, mibie na keya. Sisian tara ing kekatang kasalanan, lalung-lalu na ketang pinandit na itamu, e tamu biasang pasalamat karing grasyang binie na kekatamu ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, ikang dinatang bang tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu ampong sakramentu, bang pasingnangan mu kami king kabanalan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua, kapayapan, purput karing tau, purput karing tau, keyang kaluguran, pupurian da ka parangalan, da ka paligayan, da ka sasamban, da ka pupurian, da ka parangalan, da ka paligayan, da ka sasamban, da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ginu, mamalagwa na kang datang, e na ka paibalam, bang keta ring manalig king kayapan mu, mipamatula na la king panyatang mu. Ikang Dios a mabibie ampong mag-ari, kagum ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Kanita nganang David kang propeta Natan, "Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, ngana ning Dios kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. Kinua ra ka king marangling pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man, at ikit mu ing simbot ku la ring sablang kasalang mu. Ngeni, gawan keng maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dininan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang menligalig pa karela, manibat kanitang pigkalubanan ku lang hukum. E na la meyalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu, dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya king trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man, uling alang kayangganan ing lugud mu. Ing katapatan mu matatag ya kalupa ning banua. Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili, pengaku ku kang David a alipan ku, king keyang lahi kaku yang papanatiliang ari, kapilan man, at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingua ku. Parati keng tutuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili, manatili keya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Datang na ka, O Emmanuel, ing pamikasanmetung ning Dios busal mi, ing kekaming ari, ing kekaming ukum, iligtas mu kami, O Ginung kekeng Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias a tata nang Juan, mikatmuan ya king Banal a Espiritu, at kigkas yang propesiya na anti kaniti. Mipuri ing Ginu, ing Dios ning Israel, pablasang dinalo ne at timawa ing balen na. At pepalto ne busal tamu ing metung a masikan a talapagligtas. Metung yang palipi nang David a lipa na, antimo ing pengaku na kanita pang minunang panaun, king kapamilatan ning banal a propeta, king ikabus na katamu kareng king kasalang tamu. At king upaya da ring sablang masama kekatamu. King ya ipakit ne itang pakalulung mipangaku kareng pupumpunan tamu. At ganakan na ing banal a kasunduan. Sinumpa ya kang Abraham a ibpa tamu. Simpa na king iligtas na katamu kareng kasalang tamu, bang king alang takut asiwan taya king mitmung kabanalan ampong katuliran, king arapan da ring sablang aldo ning bie tamu. Ika, anak, mayawas kang propeta ning kakatas-katasan, pablasang magpasimuna ka king arapan na ning Ginu, bang isadya me ing dalan para keya, bang king upayang ituru mu king balen na. At ila miligtas la king kapamilatan ning pamatawad na kareng kasalanan da. Uling maragul ampong mayubu ing pakalulu ning Dios tamu. Delawan na katamu king maslag a aldo ibat king kakatas-katasan a banua, at sumlang ya karetang mabibie king marlumdum nang aninu ning kamatayan, bang ituntu na la reng bitis tamu king dalan ning kapayapan. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. At iti ne pu ing katataulian na aldo ning kekatamung simbang bengi. At dakal a salamat king Apung Ginu na itamu pu akumpletu taya. Ninu pung mekakumpletu kekayu keti? Pakitas yang gamat yu. Ah, very good. Ne? O, palakpakan tala pu reng kekatamu pung kapatad na akumpletu taya ing siyam a bengi o siyam ganing aldo kaniti pung kekatamu pung kapagmasusyan. At kasanting na pu iti, na iti, metung yang aldo ning kapasalamatan para kekatamu, uling itamu pu apupus taya iti pung simbang benging a iti. Napun pu, kaluguran a pari, mig-text ya kanaku, ngana, "Ninth day of simbang gabi. Thanks be to God." Bakit sinabi na pu ing "Thanks be to God"? Para kekami, ini pung kasyam nang aldo ning simbang bengi, metung yang kapasalamatan. Aliwa pu itang meyari ning simbang bengi, nune kapasalamatan, alang mesakit. Kapasalamatan na Alang milako boses, kapasalamatan na, alang milako pasensya, uli na pu ning puyat, aldo-aldo, at ing pekamasanting, ne, kapasalamatan ya iti king Apung Ginu. Uling ing grasyang tinggap tamu. Ikayu pu, daramdaman yu ne ing grasyang tinggap yu king Apung Ginu? Yes or no? Talaga. O, isundu tamu yan, ne, alang Dominggung sisimba tamu. Aliwa mu pu neng panaun ning simbang bengi. Neng kai kasi, potang e na simbang bengi, ala no reng Katolikung simbang bengi. Nya sana e tamu pu Katolikung simbang bengi mu. Nune isundu tamu ini, at iti kalam yang pigkalub na kekatamu ning Apung Ginu. Atin yang masanting a kanta, i Jose Marichan, ngana ketang kayang kanta, "When I can sleep, I count my blessings instead of sheep." Kasanting na, ne? O, siguru, paraphrase ke ita. "When I can sleep, I count my blessings instead of stress." Ne? O kaya instead of struggles. Pota pung itamu, at itamu karening libutad na ning dakal a kapagsubukan ta king bie, rening kekatamu pung problemang dadalanan, ikayu pu mipapatudtud kayu? Ali tamu, ne? Kasi gugulgulan na katamu ning utak tamu. Kaya kasanting na itang kanta nga ita paganaka kekatamu, o te tamu bilangan deng blessings na ning Dios kekatamu, kesa ketang bilangan tala retang kilometrik na itamu o disappointments ta king bie. Neng kai kagising ta pa mu, e na blessing ing sabian tamu, e. Nune kagising tamu, sabian tamu, "Abak na naman." Akit mo ring pinggan king lababo, "Manos na ku na namang pinggan." Akit mung makatambak ing imalan, "Mamipi na ku na naman." Lungub ka king obra, "Akit ku ne naman ing boss kung buisit." Ne? Neng kai tamu ing focus parati, yapin detang kekatamu pung disappointments. At deti aliwa reng kekatamung blessings. Kaya pu ing Pasku, metung ya pung paganaka kekatamu, na itamu mamilang tang blessings, aliwa retang disappointments tamu. Keta pung milabas a ebanghelyu tamu, akit tayu pu i Zacarias. Karakal na disappointments king bie na, ne? Bakit? Kasi dinatang ne ing anghel arapan na at sasabian na na ing masanting a balita na ya maging tatang ya, pero meniwala ya? Ali ya. Instead na iya pasalamat ya, akit ne itang blessing, sabi ne na keya ning Dios, migreklamu ya pa. O, neng kai dininan da na kang relief, o dininan da na kang pamasku. Ay, Diyos ko, payless ya pala. Eh? O, ay, Diyos ko, 555 ya pala. Neng kai atin ka pang damdaman, e. Na instead a akit mu ing blessings mu a bibie keka, pero reklamu pa rin ing dadala. Kalupa tayu pu i Zacarias, makanyan tamu, e. Kaya pu, nanung sinabi na king anghel, "Makananung malyari iti, katwa mi nang miasawa, at baug ya pa ing asawa ku?" O, nya, reklamu ing pang sinabi na king anghel. Pero ngeni, mibaligtad. Bakit? Kasi ing maluat na nang panalangin, Zacarias, na mikanak la, pigkaluban na no ning Dios. Kaya ngeni ya pu, mikanta ya at pepasalamat ya king Apung Ginu. At nanu ing kanta na nga iti, yapin ya pu itang kayang kantang Benedictus, o kaya yung tang Canticle of Zechariah, the Song of Zechariah. Tandanan tamu pu, kapilan milyari iti? king pangabinyag nang Juan. E? O, the circumcision of John. Kaya pu, ketang aldo nga ita, ya pu milako ne pangapipi. Uling milako ne pangapipi king mismung binyag ning anak na, nanung sinabi na? Kunin na ang karaoke, magkantahan na tayo. Wari makanyan, ne? O. At nanu ing kanta nga iti? Metung yang kantang papuri at pasalamat king Apung Ginu. Nanu ing buri nang sabian ning Benedictus? Menibat ya pu karing aduang Latin a salita. Bene. Nanu ing buri nang sabian? Good. Nyaring matua kanita, biasa la pang mag-Spanish. E wari, bueno, bueno, ngara. Nanu ing buri sabian ning bueno? Good. Mayap. At dictio. Nya atin tamu pung English word, diction. O, nanu ing buri sabian ning diction? O, well spoken or blessed. Nya kane pu kasanting ini pung kinanta na nga iti, e ya mu pu kantang pan-TikTok, o e ya kantang contemporary. Kalupa nang Maria, ketang milabas a gospel. Agyang ya migkanta ya naman, ne? Aganaka ya pu itang Magnificat nang Maria. Kanta yang kapasalamatan at papuri king Dios. Nya sabi ta ketang kekatamung ebanghelyu, ya pin yang tune mega star. Ne? Ketang kekatang homily, aliwa i Sharon Cuneta. Ne? At makananu nang pepakit kekatamu, Zacarias, nung makananu ta biasang pasalamat nung pekiramdaman ta itang kayang kanta. Mumuna, itamu pu akit ta la ring kekatamung blessings, nung itamu, e tamu pu mangalingwan. Kaya nga nang sinabi king kekatamung ebanghelyu, He promised to show mercy to our fathers and to remember His holy covenant. Ing pung Dios, e ya pu Dios a mangalingwan. E ya pu Dios ating Alzheimer's disease. Ikayu pu, ninung atin nang Alzheimer's keti? Balu yu, bala tamu, matua la reng ating Alzheimer's. Nune balu yu, ninu reng ating Alzheimer's? Deng taung mapanutang. E, totoo ne. O, no kabiasnan manutang, e naman biasang mamayad. O, kaybat nang menutang, mangalingwan ne. Nanung kalingwan na? Kalingwan na nang mamayad. Nya neng kaya tamu pu, anak ta kapangaku e. Pero itang kekatamung pangaku, ila pin deti, mapapaku la. Nya nung mapapaku la ring pangaku mu, e na ka mangaku. O, ing Dios e makanyan. Ya, mangaku ya, at ibie na itang kayang pangaku, ipagkalub na. Kapilan? Atamu pin, itang ketang ibang, itang homily ta napun, dinepreciate ta la reng chronos, nung nanu itang metung? Nanu itang metung? Kairos. O, ing chronos, nanu? Human time. O, bound by 24 hours a day. Nya itamu pu, potang pisabian tayang oras. Keta mung kekatamung human limitation at parati tang mamalagwa king oras. Kaya nung sabian mu, "Ay, rugu, Pasku na, ala ku pang boyfriend." E ka malungkut. Bie ne keka ning Dios in God's time. Ay, Ginu ku, ala ku pang boyfriend. Tutuan na ing bili. E ka malungkut. In God's time. Ne? Kairos. Kaya nung akit tamu, o, i Zacarias, pesalamat ya king Apung Ginu. Agyang matua ne, ampo ing asawa na, pero itang pengaku ning Dios, binie ne kaya. Kaya itamu, biasa tamung mamilang kareng blessings tamu, nung itamu e taya kakalingwan ing Dios king bie na, king bie tamu, uling ing Dios, e na kalingwan ing pengaku na. Kadua, itamu pu, Abilang tala reng blessings tamu, nung itamu pu, e tamu pu manyisi, o itamu pu, e tamu sabian paisayang. Bali pu, neng kai itamu pu nakatakarakal regrets king bie. Lalu reng regrets yu king bie. O. Retang regrets tamu, ila pin pu retang anxieties tamu, anyang milabas, pero pilit talang babalik ngening kasalukuyan. Nya itamu pu, e ta makapag-move on e. Karakal a tau nge makapag-move on. Balik-balikan da itang milabas. Tanggapan yu neng realidad na aliwa na ing parish priest yu ngeni. Ne? O. Kaya pu, anak, katakarakal a re-regrets king bie yu. Ginu ku. Reng pung anak atin la pung modern term for regret. At nanu itang karelang modern term for regret? O, ghosting. Ninung biasang mag-ghosting kekayu keti? Bakit ghosting? Alipin ng nakaraan. Minumulto pa rin ng nakaraan. Ne? Kaya itamu pu, karakal tamu pu multo king nakaraan. Neng kai reng multo tang reta, ila pu reng gugulu kekatamu. Ne? Kaya kasanting ding sinabi nang Zacarias king kekatamung ebanghelyo, "This is the oath he promised to our father Abraham to set us free from our enemies." Neng kai reng enemies tamu, aliwa naman deng aliwang tau e. Nune mismung sarili tamu. Bakit? Uling kareng dakal a regrets king kekatamung bie. Ne? Nya e tamu pu makapamilang kareng blessings ning Apung Ginu. King realidad, akakit tamu ngeni, kasi mibibie ta pa king milabas, balik-balikan ta pa ing milabas. Katlu, ne, if we are self-giving, abilang tala reng kekatamung blessings. Ne? Kaya pu, ing pung generosity, yapin ya pu itang e ka maganaka. Nune, appreciate mu itang blessings ning Dios keka. Bala tamu, generous ku, uling maganaka ku e. Ali, it's about appreciation of God's goodness. Ne? Kaya pu, ing pung thanksgiving, ampo pung self-giving, they are interconnected. E ka pu makapagpasalamat nung e ka makapamie. Bali pu, ing kanung metung a makalungkut kareng king bie ning tau, ila pin deng taung maimut, ila pin deng pekamalungkut. Bakit? Kasi, ne, memie kang 10 pesos, o teka mie patudtud. Isip-isipan mu. O, hey, mebawas tang 10 pesos deng pera ku. Aliwa itang isipan mu, ay, Ginu, salamat mekapamie ku agyang 10 pesos mu. Ne? Kaya rin kasanting ining sinabi nang Zacarias, "You, my child, shall be called the prophet of the highest, for you will go before the Lord to prepare his way, to give his people knowledge of salvation through the forgiveness of their sins." Kaniti pung kasiam nang aldo ning kekatamung pamibule, king kekatamung reflection, nanu kasi itang general theme tamu? The silver linings of Christmas. Buri keng share kekayu ning masanting a short story, ne? Metung ya pung Chinese o short story, pamagat na The Story of Maybe. No, in the beginning, a man bought a horse. The next day, the horse ran away, and people said, "Bad luck." The man said, "Maybe." Oh. And then a surprising turn. The horse returned the next day, bringing another horse. And then people said, "Good luck." The man said, "Maybe." And then another misfortune strikes. The man's son rode the new horse, fell, and broke his leg. And people said, bad luck." But the man said, "Maybe." And then, a hidden blessing. The next day, soldiers came to take young men to war. They did not take the son because of his broken leg. People said, "Good luck." The man said, "Maybe." Neng kayi king bie tamu, karakal tamu plano, ne. Pero rening planung areti, bala tamu minsan deti pu, e la pu magaganap. O kaya, dening planu tang areni, e no pu pekiramdaman ning Apung Ginu. Tandanan tamu pu, ne, ing pag-asa, yapin ya itang silver lining na makasalikut king gulut na ning balang ulap na ning dalumdum ning bie tamu. Tandanan tamu pu rening challenges a bibie na kekatamu ning Ginu kekatamu, deti hidden blessings la minsan. Na itamu, e tamu akakit. Kaya kaniti pung Pasku, kaniting simbang bengi areti, deni pung kekatamung pamibule, lawen tamu, nanu la kaya rening blessings areti na manibatan king kapanayan a bibie na kekatamu ning Apung Ginu. Kareng kasalpantayanan a pagkalub na kekatamu ning Ginu. Deti hidden blessing of situations la kekatamu. Kaya, ngata pung sasabi, we do not only focus on the bad, but also on the good by counting our blessings. Count our blessings, the silver lining of Christmas. Talakad tamu pu. Manalangin ta king Dios, Ibpa tang atsu banua, a daralo at mititimawa kekatamu kapamilatan ning panyatang ning keyang Anak, king pagmulan ning sikanan ning kekatang kasalpantayanan, kapanayan ampong lugud, at ngatang manalangin, O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ulitan taya pu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban kapamilatan ning banal a Eukaristia, i Kristo parati neng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman papanatilian nang mabie ing kapanaligan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ing yatu salpantaya kang Kristo at makirake king tinape ning bie, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding galame ring sablang lahi, kultura, o bansang e mikakaintindi, mabiasa tang mamatawad at mikakalugud, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding matinakan a Kristianung mibibili king bie ra king panganib, bang miwakasan ing pamaglupig a yagyag da katamu king mabungang kapanisyan, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Abe tala karing katang panalangin deng midaun kaniting misa, reng lectors, commentators, charismatic group, choir, catechist, elementary and high school teachers, Luz Porcadela, kambe ning kayang pamilya, Armado, Mila Abraham, Mark, Cheset Lacamba, Mabaga and Villarin families, Richard Chona Yumul, Nimpa Agapito Ong, para king kapasalamatan king kebaitan de Gina Galang Prasak, Erica de los Santos, para king kaladua da di Jose, Roman Senior, Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Alejandra, Crispin, Estelita, Ener, Raul, Bener, Pantaleon, Remedios, Catalina, Carlito, Sara, Abrelia, Alberto, Felix, Joseph, Ignacio, Isabel, Marco, Ian, Angel, Lucila, Milagros, Pablito, Juan, Marisa, Marsing, Risalia. Panalangin tala king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Aduan tamu pu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. O mapamakalulu ampong malugud a Dios, saupan mu kaming matatag ampong mapaibabata, busan ning kasikatan mi. E mi sana sisira lub ampong milalako kapanayan karing pangaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Dios metung king lub, kekang kayapan tinggap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan man. Dios metes king lub na ning kayapan, tigyan mi, para kami magawa ing inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilanman. Puri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, reting aini angpang mi keka, matula mu la sanang tanggapan bang king pamananggap da keka, lubus mung alarin ing kasalanan, at pangaintuliran ming salubungan kambe ning malinis a kapilubluban ing maligayang panyatang ning Anak mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela neng Indung Birhen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kayua a talapaminyag, bang ibulalag ne ampong ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pikaluban na katang tula, kabang pagsadyan mi't pagmasusyan ing misteryu ning pangabait na, bang keta king panyatang na, dasnan na kaming maingat ampong manalangin, kabang deng pusu mi mangatmut lang kapagmulalan ampong kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, daralit kami king ligaya mu, at alang tuknang at ngaming pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Ing banua mitmu ing yatu king kekang ligaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ing metung lelang at matampa na kang papurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalam mung bie ing sabla, layung papagbanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, bang kanita manibat king kayasag ning aldo, angga king kayalbug na ing dalise daun miyang pangya, king iligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanagapu mi, ipagkalub mu ampong papagbanalan mula king Espiritu mu reting ain darala mi ampong daraun keka, bang magawa lang katawan ampong daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryu. At tatandanan mi pa, kanitang binging mipanyaya ya, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng kayang disipulo at ngana, kunan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng kayang disipulo at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo kareng sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni ganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas a banua, layung makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi keka bilang kapasalamatan ing mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu at maging metung kaming katawan at metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe ning Nuan a Maria, ing kapilan mang Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampong maligaya mung martir, kambe ring sablang banal, pauling pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti ngeni ing pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana kasalpantayanan ampong lugud ning banal a kapulungan mu, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mung i Leo a Papa mi, i Florentino, ing obispu mi, ding sablang obispu, pari ampong diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, ding sablang tau ikua nang mitipun king Anak mu para keka. O pamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu nga sana tipunan ding sabla mung anak, nung la pa man makasaut. Ding kapatad ming miangu na bie, at ding sablang keka mematula, ampong memuna keti king yatu. Panalangin tala pu ngeni ring kekatamung kaluguran a miangu na bie. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Mitmung kapanayan para king panyatang na ning kayarian ning Dios, pangadyan taya ngeni ing Ibpa mi. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. King kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan king kasalanan, mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya king Talapanatbus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa ming Ginu mi Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu." E mu sa balikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan me ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan, kapayapan. Miserere, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis, dona nobis, dona nobis pacem. Dona nobis, dona nobis, dona nobis pacem. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus ing apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu sana kekaming tinanggap king makapagmulala mung kalam king pamakinabang, nung makananu ming pigmasusyan iting aldo a iti, king kapagmasusyan king pangabait ning Anak mu, makanyan mi naman sanang pangaintuliran kamtan ning mitmung tula ing alang angga nang ablas. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dakal pu salamat kareni pung midaun king kekatamung misa ngeni, reng teachers na ning Sapang Batu Elementary ampong High School, Choir, Lecom, Catechist, ampong Charismatic Group. Bukas pu, reng mag-offer tamu, Pastoral Council, Finance Council, Barangay ampong SK Council, ampong Couples for Christ. Bukas pu ing kekatamu, o, pota pala, ne, pota tana magmisa, 24 tana pala ngeni. Pota pu ing misa tamu, 9:30 PM, ne pu. Kaybat bukas, 6:30 AM pu. Atin tang second collection pota, uling pung king Archdiocesan Youth Ministry. Ya pu makatalaga ing pung kekatamu pung second collection for this month. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Mayap a abak pu. Reng pung menibala na pun, mekalikum la pung 14,050 pesos. Dakal pung salamat.